Drychwch ble dwi, nôl yn stiwdio stwnsh. A tro diwetha o'n i fan hyn, nath PopT osod her i fi, Jed a Jacob, a fi'n poeni bach bod na sialens arall ar y ffordd. Ond drychwch, mae lei berson arall dy fi fan hyn. Tybed pwy sydd am ymuno gyda fi? Croeso i Ariadne! Helo! Dwi'n good, diolch. Croeso i PopT. Helo pawb! So, ti'n hanner Groegaidd yn dweud ti? Ydw. Felly, beth wyt ti am wneud gyda fi heddiw? Wel, da ni am trio snacks Groegaidd heddiw. Yes, fi yn caru bwyd. O, fi bach yn nerfus actually, achos sa'i di trial bwyd Groegaidd o blaen. Mae fe'n wych, you're in for a treat. In for a treat, okay. Ond, ti'n gwybod be? Mae yna un peth really pwysig ni licio gofyn i'r gwylwyr cyn i ni ddechrau'r fideo. Ydych chi, please, yn fodlon tanysgrifio i PopT? Hoffi'r fideo? A gwasgu'r gloch notification. Ding, ding, ding! Right, bring in the snacks. O, mam bach, mae'r hein yn edrych yn delicious. Ti eisiau gweithio fi beth yw snacks yn Groegaidd? So, y gair Groegaidd am bwyd yw ffaido. Ffaido? Yeah. Okay. A'r gair Groegaidd am snacks yw snags. Brilliant, snags. Snags. So, cara fi trwyddo y snags ma sy'n o flaen mi then. Right, so fan hyn mae gyda ni baglava. Okay. A beth yw baglava yw phyllo pastry gyda cnau a mel. Ooh. A wedyn fan hyn, dyn ni gyda Turkish delight, ond mae angen gael efo'n Greek delight. Greek delight. A fan hyn ni gyda dwlwng bagia sydd fel churros gyda mel ar top. Okay. Fan hyn yw, mae fe'n edrych fel bag ci, but I promise, mae fe'n blas i well na hynna. Mae hwn yw bisgedi siocled. Okay. So yn Groegaidd, biscotagia socolada. Okay. Yes, Gael hir. gael hir. A wedyn, yn olaf, dyn ni gyda dolmades. Iawn. A mae hwnna, vine leaves yw hwnna gyda reis tu fewn. Okay. Yeah, so sweet, savoury. Okay, pa un dylen ni drial gyntaf? Byswn ni yn mynd gyda'r baglava, start strong. Baglava. Iawn, okay. Ti am drial un hefyd? Yeah, go on. Okay. Iawn. Cheers! Oh my god. Oh, wow. Bod rhaid o'r gorau o'n fideo. Blasi. Ti'n offi? Oh my god. Oh, wow. Mae'n lot o fwy melys nath ni'n meddwl amdano fe. Ie, mae yna lot o mel ar yr un yma. Ond, Ond dal, oh, mae'r cnau'n really fan. Do'n i ddim siarad o ceg fi'n ffan, sorry, but I can't have yeah, bim. mae ffain. Allan o 5, Yeah. sorry, 5. Oh, cytuno! Yeah. 5, allan o 5 bydd hyn. Mwah! Iawn, ti wedi clirio palet ti dy bach o ddŵr? Ie. Ie, okay, be dda i drial nesaf? So nesa, beth am mynd am y Greek delight? O ie, okay, iawn. Gael fy hollol onest y ti? Ie. Sa'r fan mwyaf o jelly? Wel, na, dwi ddim... Fi'n dweud jelly cube, ond mae Yeah. fe fwy fel bloc o gelatine. So, os chi'n hoffi Haribo's, you'll like this. O, okay, iawn. Yeah. I was straight mewn then. Abi. So mae'r hyn i fod blaen mynd blyn. Oh, yeah. Okay. Icing sugar moustache, watch out. I went for him. Oh my gosh. Ti'n gwybod be? Mae'r flavour ma ddim mor neis. Na be ni'n disgwyl. Bach yn sebon, sorry. Oh my gosh, okay. Fi'n licio'r syniad o fe, but it's very fragrant. O'n i moyn hoffi hwnna, o'n i'n meddwl i'n really hoffi fe. Mae'n cael 2.5. Sorry. Y flavour gorau yw fel rose flavour. Ond mae hwn rhyw fath o fel... Ti'n gwybod mae'n blas fel sabon? Mae'n sebon, ond licio'r syniad. Just ddim y blas. Na. 2.5 mae hwnna'n cael dy fi. Fel blas. Ie, sorry. Fi'n credu byddai'n cael trafferth i gael gwared y blas na'n ceg. Ie. Reit, byddai'n mynd i drio beth arall. Right, syml. Nesaf, byth yn mynd am hwn. Ie, Nawr, na i fod yn onest, fi byth yn cael un o'r Ti blaen. beth wedi chwaith? Na, so, maen nhw'n gyffroes. Profiad newydd i fi am Ie. ti then. Okay. Okay, right. A ni eisiau amdani? Right, na i ddim siwfo fe straight. Ar ôl eitha tebyg i'r rheina, fi'n meddwl. Mae dy fe'n mel a pethau, dos e? Ie. Oh gosh. Oh! O, ni ddim yn disgwyl hwnna. Na fi. Mae ti fewn e? Mae fe'n hollow, fath o fel... Sorry, mae'n rili... Fi'n offi, Okay. mae'n just lot o fel. Ie, male overload fan hyn fi'n meddwl. Ie. Mae hwn yn cael 3 gyda fi. Mae'n o reit. Ie, na, cytuno, 3. Sa'n siŵr os allwn ni fel snaco ar mwy na un. Oh, na,
yeah. Mae hwn yn very much fel, ti'n cael un, satisfied. No. So tri, y baw ci. Y baw ci. Love it. So, mae rhain yn edrych yn... Crumbly. Ydyn ma nhw, dyn nhw? Ie, fi'n mynd i mynd yn... Carabin bach. Un bach, jyst rhag ofyn. O. So, i fi, mae well da fi pethau fel hyn. No, mae'n rhan rhy sych i fi. No. Gyda paned neu gyda coffi, beth ti'n misio fe? Mae eitha sych. Mae fe... Like, wel, o'n i am ddweud, it gets better, mae hwnna just y saliva yn fy ceg yn gweithio. Ti'n beth, y bit sgwyn yw cnau fi'n meddwl, dim chocolate gwyn. Mae'n crunch iddo fe, dos e? Mae'n cnau yw e. Mae hwnna'n cael 3 arall to fi, very, ti'n bod, middle of the road. Sam os allu gael mwy na 1. Yr hein allu ni feta loads. Ie. Bys ni'n rhoi 2 hanner. Oce, ti'n dod teg, oce. Oce, yr un fi'n credu fi mwyaf apprehensive amdano yw hwn. Neu swap o'n wyt nawr. Diolch. Y dol madde. So, Dol madde. Stuffed vine leaves. Okay. Reis. Wyt ti wedi cael hyn o blaen? Do. Love-hate relationship, i fod yn honest. Really? Mae'n really dibynnu, like... A mood? Yeah, a mood. Okay. Yeah. Cos fi'n berson savoury ti'n fel. Bydde well fi crisps yn rhywbeth dros chocolate, I don't know. Person sweet ydw i, so dyna pam falle dwi'n hoffi'r Yeah, falle. Falle melys. Reit, now just give it a go? Yeah. Just cyn bod ni'n dechrau, o'n i wastad nesgus. Ti'n gweld Lord of the Rings? Na. Sorry. Alright, well, ti'n gwybod bod fel elves yn Lord of the Rings? Yeah. O'n i wastad yn dychmygu, dyma beth bys nhw'n bwyta. Well, edrych ar rhywbeth, yeah, I guess, okay. Yeah. Okay, cheers. O, fi'n offi nhw heddiw. O, see, Fi'n offi nhw heddiw. mae hwnna'n very my thing. Mae'n Fi'n lico'r blas. Mae bron fel, rhywbeth eitha fel, ti'n bod ni'n cael pickles? Yeah. Neu olives. Yeah. Mae rhywbeth eitha fel aidd yn nhw. Fi'n meddwl fel y juice ma fe mewn. Ie. Just fel preservative yw. Ie. Fi'n hoffi hwnna, mae'n cael 4 a hanner dy fi. O, neis, bys ni'n rhoi 5 heddiw. Ond yn dibynnu ar mood ti, ie. Really hoffi hwnna. A dyna ni, guys. Chi wedi gweld fi yn trial yr holl snags Groegaidd yma. Da iawn. Diolch gymaint am ddod ar y sianel ac am ddangos yr holl fwydydd lyflu yma i fi. Cofiwch fel fi'n gweud bob fideo i danysgrifio i PopT. Hoffi'r fideo. Ac os chi moyn gweld mwy o Ariadne ar y sianel, cofiwch wasgu'r glwch notification na. Ond tan fideo nesa, tra queens!